ngasi miyam da khudul tamjagadoriba wari asigi mami Liksanu Saphabee. Wari asi ai isamakna ariba Puya lairik singdagi khomjinjaraga amu ithokjaraga miyam da khudul tamjabani. Khudul tamjaba asida soikiba lankiba yauragasu miyamna ngakpigani. Wari asi Maidingu Gambir Singha Maharashna Meitei sana laibakta Ningthou oiduna pankiba ing kumja lising amaga chanipan kunmangadagi lising amaga chanipan kuntramari phawba haibadi sahi mapal chukna Ningthou oiringegi matam aduda Manau Nipan Narsinghana Senapati oina laibak ngaklami. Gambir Singha Maharashna Kasar laibakta landaba chatkringegi matam aduda awana Meitei laibakta landaraktuna Meitei laibakku sahi taret khudum chanduna laikiram. Masibu sahi taret kundakpa haina Wairei lamdam asida khangnari. Ningthou Gambir Singha amasung Senapati Narsingha machin manauna sok lising amaga chanipan kunthra marida Meitei laibakta lairiba awa lanmigi mathakta akanba landaram. Mathauna leiraba Narsinghana awa lanmi kaya hakami. Awa singbu mandale phawba tanthokirami. Haunabi matung ina Gambir Singhana amuk hanna Ningthou oiraba matung nongma magi achanba manai Maichau Yogendra phamnaiba laining hal yengladuna pahunglakhiram. Ipu awana Meitei laibakta sahi taret chukna Meitei laibakku khudum chansinkhibagi kari karamba Puyada kari thengnabibagi laining hal ipa ipugi wari sing kari thau leibagi nasuda takpiyudu haina hang dagi wahai adu tarabada Maichau Ningthou ibung madugi maram leigani. Ipa ipugi asauba Puya pakhangba sangko haiba Puya adudagi tangkak amada mayek sengna wari matik yaw. Ipu wari matang ado Ningthou aingonda libiyu haina mapu laining halda haijiki. Ningthou nanai napu wari haujaragedo pukning khoijangna tabigani do laining thou. Nabudau layen pakhangbana yoren sana pungmayonda palingegi wari. Ningthou poirei Meitei sana laibaki nongchuk harang pangbada loibi thangal chingjauda nungai yaibi marang kaina paliba mareng thangal khulakpi anigi tangna phangjabi mamo ama leirami. Mathakta machem masate makhada manau ama tati loibi thangal chingleibakta naitom satpi chingi u thambal gumbini chenglau henbi changkhonbi mamomni khulakpi anigi yaibi mathwai makni khanna nauyok na konjaribi mamomni masak mato sawong sada yenglurabasu maga sangdamningai oiba yaba amattasu leitraba matana helabi atangbi mamomni mapung marai pharaklabi laisa mathot karaklibi mamom magi koloi minglendi tangna likna phangjai sawong sada ningthibi dinjen laijende chanu ningon oinasu phangjai haibagidamak wahaising asidagi matek khomjillaga Liksanu Saphabee haina koloi maming tholido laining thou. Palem mama apupi thangan khulakpina korau numit khudingi khari lauyanba loibi singda ayuk khisara sakan charaga hek chatlami. Nomadi koraunda palem mama na masabu chingna yengladuna paudam lakido imagi langlen ibema ngasi nungdi ima hakchang kaya nungaite pamlo yanbado chatlarro chara saklen adu khara thena thong imungi thaba inkhang loi sildo pokchibi mamagi koloi yawama pau tabda Liksanu Saphabina paukhumjare. Ngasidi palemgi thaurei tembangnaba oina namong khari yawyanba chacharuge haibabu palem kari haibibano palem oibi mamana haire
ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯣ ꯈꯥꯔꯤ ꯂꯧꯌꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯔꯛꯇ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯆꯥꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯣꯠꯂꯩ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯀꯟ ꯇꯧꯕꯗ 이마기 사무 학장도 빡리고 짜레이 막하이세 후망 이릭나 이루자보금 뿡쪼쪼리바니 나마 오이비 아이 아마디 난기 반타우나 이몸나 하고 아이 코이기디 아육나 꼬라우 오이 누미당기나 타즈금 루나 싸나 탐자리바니 카리 라우얀바 잣바야로이 농담박이 농담콘 가나나 땀방엄거니 징우 마기 타우실 앙악바니 노자 오이비 마기 마타모이 운비 눅금 마푸 마나 타우잔 쿠비 크라말 아포비 팔레 마마나 파나 까나 잣까누 캄라바수 릭스누 캄바 야바 레이키드리 마마 마사 아니나 ngang saknariba wahaising ado mapai bungo maring thangkan khulak pana taraduna masabu yengna hairaki imom langlen nahak pu palem namana wahan ningdaduna chatkanu khambani nahak na chatkanu haiba yadrabadi tara saklen charaga sayom khara puduna khari lawyan ba chacharuro haina sintha kirami Panthaugi koloi yawama pau tabad Liksanu Saphabee harau momon tausaki tara saklen thaurang tauduna chaba thakba loi khari chayom thaurang semduna khari lawyan ba chatkadabagi sem saba loi silli palem mamana su chatkadaba maikai sugadaba thauram thauda marik chumna takpi tambi khari mamagi yathang matung inna takpi balamdam maikai tamna chenglo henbi liksanu khutta yompak namdana sam poraduna loibi singi lamdam singmai da khari lawyan ba lakledo pamlau yaurabada pamel ujau amagi makhongda samu namdagi samlau thaduna mafam sana thar sakka chuga chunaraba nuragi khusamakna Sajaba Pirol Naina Thambana Sarai Pithuk Nai Kraba Amu Baga Angang Bagana Sarai Yungna Lang Kraba Haupi Matek Amana Lawai Kok Shetna Kre Pale Mamagi Kusu Oiba Kulaina Tanaurabi Samu Kutna Paijaduna Loibi Jingi Pamlauda Yotlai Nongthang Saduna Malem Lekan Taurakle Yaipa korau numit asida nabudo layen pakhangba yoren chana pungmayonda palibana khari lau suduna leiribi nura liksanu gi manakta waithung laki pakhang mathot karakpa senglo sakhelaba ningthiraba khibikna senglo sakthengna duna liksanu Saphabee nuja magi nakta leplarabada khangaudana koktagi khong phawba tu chungkiba khangaudi wanglen mikuk kharadang ikai nungsi yanana wa machet amata ngangdana khutta pairiba yonpakna saingak oiraga nuragi khadangda sauraga malem leida luktuna asaba mutigum humang irikana hakchang chotna leikido nura pakhang anina maring thangal chingjaudagi Kha thangba loibi napongi singmai laingang thakta leptuna leibadi hainingai leitana phajai kari amuk haina singtharugani Ningthou thangal chingmai thakta naitomta satamba u thambal ngasidi mafam ikhang khangaudana leikhok amatada thambal ani satkre nongmadol atiyada inung ngalamdaida sajik ani thokpagum thaba ani na nganbagum ngasidi loibi simai ase ningthi thoina phajare asumna ngaihak leiringaida malam nungsit ayangba khangol bagi pauheiba nami bagi nungsitna hainam leinamna chenglo saktak narabana sabi sanau anibu
ꯊꯧꯒꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯎꯖꯔꯕꯗ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯉꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯅ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯉꯥꯁꯤꯟ ꯊꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯂꯛꯇ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯁꯥ ꯐꯩꯔꯥ ꯊꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯏꯔꯛ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯇꯤꯜ ꯀꯥꯡ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯩꯁꯛ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯊꯧꯒꯟꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯜꯒꯤ ꯃꯕꯨꯗꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯊꯛꯈꯥ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯂꯤꯛꯁꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯍꯣꯡꯖꯔꯛꯈꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯂꯝꯗꯝ ꯀꯩꯗ ꯄꯥꯟ ꯐꯔꯤꯕꯒꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯠꯄꯤꯅꯣ ꯈꯪꯖꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯅꯔꯕ ꯌꯋꯥ ꯄꯥꯍꯨꯝ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯁꯪꯕ ꯊꯝꯅꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯤꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯄꯣꯝꯁꯥꯠꯅꯔꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ 19 ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯏꯃꯥꯏ ꯆꯣꯜꯂꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯁꯥꯠꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯂꯕ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯂꯤꯛꯁꯅꯨ ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯥꯛꯆꯦꯛꯅꯅ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯟ ꯊꯛꯈꯥ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯇꯝꯕꯋꯣ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯏꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯤꯛꯁꯅꯨ ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯔꯦꯡ ꯊꯪꯒꯥꯟ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯕꯤ ꯆꯅꯨ ꯊꯪꯒꯥꯟ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯧꯏꯗꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯪꯒꯥꯜ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗꯨ ꯊꯪꯒꯥꯜ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯣꯏ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯏꯃꯤꯡꯗꯤ ꯌꯣꯏꯔꯦꯜ ꯃꯩꯇꯩ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯟꯗ ꯄꯥꯟꯐꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯎ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯀꯧꯏꯗꯨ ꯅꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯌꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯂꯤꯛꯁꯅꯨ ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯄꯪꯂꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯗꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯠꯅꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯄꯥꯟꯐꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯌꯥꯟꯕꯗꯣ ꯊꯧꯔꯩ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯒꯦ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯔꯥ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯤꯟꯗꯝꯕ ꯌꯥꯎꯖꯔꯨꯒꯦ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯁꯨꯡ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯨꯝꯖꯤꯟ ꯀꯛꯐꯩ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯏꯔꯣꯡ ꯈꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯅꯋꯥ ꯁꯛꯊꯣꯡꯅꯖꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯃꯣꯝꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯤꯟ ꯀꯥꯛꯐꯩ ꯊꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯏꯔꯣꯡ ꯈꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯠꯅ ꯃꯦꯡꯂꯕ ꯂꯤꯛꯁꯅꯨꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯌꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎꯃꯦꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ
Nura Saphabee ngasi korau numit asidagi punsi khayom yom lasi nungsi leipun sem lasi khari lauyan potha chayom kari mathe lukoino samin narsi yai pharaba mikup asidagi isanau haina mingauram lagi matau asumna sekla sakta pham khangba saji chathok pham khangba samai kongong langsa haiba sadan bagi lang da thuraba sekla gum sakhen bi yoirel sana pakhang bagi khoithum naraba yawana samai kongoi lang oina Liksanu Saphabee thukhre na thok jaba ngam kidaredo unna nungsagi manganda tumbagum nuzagi matik mayai punamak mangkhredo nabudo pakhang bana haiba khudingma loina yakre chayom thoktuna yetka oiga pamen ukhada phamduna samin nakhre leijaba hairang puthokduna hairang chinmin nakhre leirang chinmin nakhre korau yaifaba numit asida loibi thangal chingmaida nura pakhang anina punsi khayom yomkhre nungsi leipun semkhre malem leikan tawduna hawba hawbi saoiduna khari lawyan lakpana yoi mayai tawdan bana nongchup chingya thanglakle isano ibema korau naran changkigadori nayum naran yaida hannaba tawrasi aikhoi ani kainaramdai matam asida yawa kharadang paumelamge unbi pukning penna paim khoijangna taru ku isano khoyum kana khangdaba khanghauru taibang tadaba tahuru ngasi korau numittagi Liksanu Saphabee pakhang aigi taloi singda sallabani nomai tengna yumkhrabani matau asumna nabudo pakhang bana khoyum layam tana loibi singmaida laurakhi Liksanu nahaku naran yaida hankhro aishu iran yaida hallagi aihakna nahaka toina unaba yadedo aina khoyum lai nahakna taibang mini do aiga nanga unagadaba matamdi nahakna awafamda taraba thawaiga hakshanga kainaba taraba matamda nahaki kana lairaktraba matamda lamlen kangla pungmayonda olaga nasabi pakhangba aibu kaurabu matam aduda nahaki nanakta ai soidana lakani asumna hairamlaga pakhangba khangaudana Liksanugi manaktagi mangkhre thangal chanu Liksanu Saphabee ngakpagi ngamkhai leikidare makhut lonaduna he nongdamba kaubalai kari thoklagadaba khangdreda taibang sha oibina asum haina taibang mapuda thauni jaduna mayum maran yaida hanwai rakhi noma noma haukhibana matam kaubi lairembi kanana su khaba ngamde loidam thaja ahum mapung phakre haujik Liksanu Saphabee sawong sada kairakle senglo sakpham honglakle angakpani laikai leipung yakabada amadi lambi asat awokta phungnak maikoi tikpada Liksanugi warina awa pothanarakle haujik mareng thangan khulakpa khulakpi anigi nakung singja yairakle mapa ibungu khulakpana chatlu thou khudingda mamungi phattaba wata takre mapan thokpa yaraktre ikai phiruk khumkhare nomadi khangaudana hawba Ningthou asau khambi maihore mamumbu latna thung thinglage ungoi nungda khankhre nongdamba magi nongdam kholi khoyum magi thausil amatta poksabi mamumdo wahang pauhangba tawdana sumang mata phabada leplaga mamumbu ayakpa wahina mapan thoraku haina kaurakhi mapa Ningthougi asawbagi ayakpa kholau tabada inung maran yaidagi thungna yangna thorakhi panthau ipa ibungo kari yawa takpigadaba leibagi namom asida leijari apokpa mamomna mamangda leplarabada hai haubi chanu lamhenbi nahak aigi imom natti nahak kanano nasak khangdi mareng thangan khulakpa aigidi
Palem Panthobu yamna luna tawjaba imum ama leijei ngasi korau nongja asidagi Iran yai ase thadoktuna chatkro nasak adu yengningdre mamum Liksanu Saphabina mitlugi piranga loinana haijari Panthau ipa ibungo namomgi kari ira leidun aduk tamthiba wahaina namomda yawa singoi nabibano amuktadi takpiyudu mamomgi yawa tabada thangal khulakpagi mamit ani ado khambi maibul ani thanbagi matagum makha chikna wa hai sagai gi maitan asibi palem panthau masak khangdabi napa napugi mayengdabi ikai khangdabi sa nga gum lamchat naidabi nangi naran amuk aingonda hangdrabasu laikai gi yumthong da oktabi nangi wari tana awa pothanare hairang lonja chaminnawa leirang lonjin chinninnawa tamba nupa adugi maran yaida chatkro mikup asimaktada makha tana wa nganglaganu aina hairiba asini masida sakangdabi nahakna asum leptuna leirabadi mareng thangal ningthau aigi khutta pairiba timen ta asina kudak asimaktada yaibi mathwai lauragani tanja asida palem mama apokpido mangol ukhong tenda ngaduna mapa masa adina ngangna sakniriba ado taraduna leirami Liksanu Saphabee mama gi manakta changsinduna kapna haijari namumbu amuktadi kanbiyune palem ima apokpi pathaugi asaubu khambi mai asina namongi hakchangda waiduna palem nangi namangda yaibi thawai mangba tarabrane apokpi pathaugi asau khambi mai kanbiyune ma masagi matau adu yengba ngamlaktraduna masabu setna kolaga ingagi nonghogum mama masa anido hikna kapminarakle palem mama khulakpina masabi mareng thangal khulakpagi mafamda pukthem nokthem asau khambi maikange khanbabu hingsa yaitambagi saktam laukraba mapuroibagi matau ado ubada kibana thak nikri paima lingjen khabana karigumbada yawa paumen luraga khutta pairiba tumen ta langchillaktuna yaibi mathwai manglagadra khankri apokpa panthauna chatkro haiba talaklabanina palem mamana khamba matik leiraktrabada Liksanu Saphabina haijari laikai wathok oirabi laibak chaubi namomga ngasidi palem apokpi palem pathau aniga kainaba mikupto thumlamledo apokpi Liksanu Saphabee laibak thirabi aidi palem pinaidabi pathau liraidaba kana leijadraba lamja sara masa haibado oiramali palem apokpi paraubiganu namom satcharage ngasi namomna chalamdai asida wahai kharadangdi haijaramgi ima namomna irandai ase hek thadoktuna chatkhiba mikupta apokpi nachagi yaibina malemda hingduna taibang kumai yaukikani haiba thajaraktre nahan makhaidi namomna ima ipa haina kaujabado ngasina aroibu oiragani do laibi horo palem pathau anima hadakki mapok langon asida palem pathau anigi laman singamdre hayeng muki mapokta napari oina sayon laklaga ima ipa anigi laman singba ngamjaba pinabi ko ima wahai asi hairamlaga Liksanu Saphabee mamai no pok onduna kapna maran yai amasung mama mapa anibu tungoi naramlaga samu makhong thangba haurakle asigumba thawong asida palem mama mareng thangal khulakpi wahai machet amatta ngangdana mamumbu chingna yenglamlaga asibagi matawgum wanthaduna leimai thakta haithakre Ningthou unbi pukning pena pukning seloi niktana tabi gani do Ningthou
paima lingjen kharaba mareng thangan khulakpa mamomna maran yai thadoktuna samu kharai thonga lankhibado chingna yenglure hairaga mitluda ningamdabagi pirang sintarai loibi chingyao chinglenda khunda laitaduna leiriba hauba haubi miyamgi mamangda ningthou matik ngaktuna ngamba mayai uttuna mamom kaina maisak mathamoida maiwairak labasu malem laimaida uchuk yungbagum paima nungbang naduna leihauredo thangan khulakpado haifam tofam khangdana kakngaunaраbi Liksanu Saphabee taibang mirakta leiraroi laikai kanagisu changlaroi khoinau mata kanagi masai gonda chatlaroi khalladuna loidam thaja ahumgi mamangda masabi yoiren pakhangbana nungsi wari saduna punsi khayom yominnakiba loibi simai tamna khongsalage khalladuna panthaba tawdana laglido numidangi matam oisillakpana maikai pumba pumamam sinkhre adugi sumathakta asongba chingi umang wamang oibana amukkasu thoina hena mamsinkhre loibi chingi tingkhang tumbauna sau sakraba sa kaina thankraba jingnung lambida masabibu thagonaduna maraduna lakpana khanghaudana masabiga chayom thoktuna chaminnakiba pamen ujau adugi madak thunglare lamlen kangla laitin kolomda olaga masabi ibungo pakhangbabu kauduna hikna kaplakle isabi ibungo yoren Meitei na pumayonda nungai aibi marang kaina pan phariba Ningthou nanabu karam tawjo haibage kana khangan uhandana nahakna pibiramba nungsi leirang khudoldo leinamna laikai palan lakle khoyum khangdaba khanglakle taibang tadaba tarakle